Pamiarsa, pamargin 3M ring tengahing krama kaptiang rajeg mamargi antuk nambakin panglalah COVID-19. Silih tunggilnyane antuk ngicénin pangeruhan miwah sosialisasi indik standar protokol kesehatan COVID-19. Kaptiang rasa éling krama antuk disiplin prokes ring masan pandemi prasida sayan nincap. Mangkin mamargi 3M kantun kadadosang pamargi nes panglalah virus corona, yadiastun vaksin sampun kasiagayang olih pemerintah. Ketua TPPKK Kota Denpasar Nyonya Seli Darmawijaya Mantra maosang, paiketan Ida setata rajeg nglaksanayang panguruhan miwah sosialisasi sane matetujon antuk nincapang rasa eling krama indik protokol kesehatan. Disiplin 3M inggih punika patut nganggen masker, patut ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah miwah patut nyaga jarak saha nenten mapupul, nenten sida mabuat majeng angga kemanten nanging majeng samian angga. Panguruhan miwah sosialisasi dahat kabuatang antuk kamargiang rauh mangkin santukan krama sampun sayan ngluputang pamargin protokol kesehatan. Janten parindikan inucap muatang sinarengan saking samian krama sajeroning nincapang rasa eling ngamargiang 3M antuk nees panglalah COVID-19. Juliana, Bali TV.